video tawite tuah ka rak duhmi cu social media kong hi si. Zapi nih zapi zara nih tampi nan theih cang. Hi lakah a thei rih lomi kei bantukin a thei rih lomi zong tampi nan um lai. I nan theih ciami zong kha remind i an theih an hngalhter ṭhantu hna zongah a si kho men i cun ka palhmi um sual ah rak ka ngaithiam u. Cun thil pakhat khat kan tuahmi hi zeidah an tuah duh hnawhchannak si timi kan theih sia khan cun pakhat le pakhat ah i theihthiamnak kha um zungzal ko timi kha vun chim ka duh. Cucu keimah zong nih ṭhathnemnak a chuahpi men lai tiah ka ruah caah ka rak tuahmi si. Rak ka theithiam u timi kha nawl kan duh hna. E, a pakhatnak ah chim ka duhmi cu social media cu zeidah si timi kha vun chim ka duh i social media cu zapi nih tampi nan theih i cun a tam zong a tampi i cu lakah nulepa silole upa deuh lei nih kan hmanmi pawl cu Facebook hi si pakhatnak ah cun email hi kan hman. Cun Instagram hi cu kan nu le kan pa kan u le deuh cu nan hmang tuk theng ti lai lo. Cun YouTube hi cu nan thei dih. Cun a dang mino deuh nih hmanmi a tampi rih. Buma Snapchat hei ti bantuk, Twitter hei ti bantuk hna kha mino deuh nih kan hmanmi tampi um rih timi kha vun langhter ka duh. Cun social media i a ṭhatnak kha ṭhathnemnak pawl kha vun chim ka duh i hika zawn te ah hin Mirang ca in ka rak ṭial i rak ka ngaithiam u law Lai ca in ka ṭial ka duh ko natein khan ka ṭial duhmi kha a tam deuh caah a tlum lo caah Mirang ca tu ka vun ṭial deuh ṭhan tawifiannak in. Sinatein Lai holh in ka vun chim lai i pakhatnak ah reach larger audience timi si. Hihi zei ca dah an hman a si tiah khan cun upama pastor te silole business a ngeimi silole nangyi a tuahmi pawl nih khan anmah le an minung sinah an hnuzultu tiah ka hei ti ko lai. Anmah sinah thawngthanh khawh deuhnak an duhmi an chim fawi deuh in an chim khawhnak caah hman ngaimi si. I pumpak in minung pakhat cio chimnak khan social media an thlah tikah khan zapi tampi nih an hmuh khawh an theih khawh mah kha chim duhnak si. I pahnihnak ah direct connection with your audience, family, friends ti si. Na innchungkhar le tunai ka chim bantuk khan na hnuzul ti bantuk mu na hnu an zultu an zumtu ka ti lai cu hi pawl le na hawi le kom sinah fawi tein connection pehtomnak pehtlaihnak a kan ngeihter khawh. Cun a pathumnak ah get information faster and easier ti si. Theihtlei hngalh ding tete pawl kha hngalh kan duhmi theihtlei pawl kha tawifiang tein mah cun rang tein kan ngah khawh, kan hmuh khawh social media chungin mu. Build your brand ti si hi business brand timi cu nan theih dih ko. Business nih an hman ngaimi si. Hi pumpak he zeidah aa pehtlaih tiah zong ah biahalnak um kho men. Zeidah ka chim duh ti si ah khan cun nangmah na sinak kha nangmah na brand si. Nangmah bantuk minung hohmanh an um ti lo. Nangmah na zumhmi, na theihmi, na hngalhmi, na sinak kha social media cungah langhter khawh si, mi theihter khawh si. Cun a panganak ah drive traffic to your website ti si. Business a ngeimi nih silole nang pawl nih anmah le website an ngei cio. I kha pawl kha an hawi le kawm silole mi sinah makha theihternak an tuah i anmah sinah mi tam deuh nih an hngalh khawhnak hna hnga, mi nih an theih deuh khawhnak hna hnga langhternak kha si. Cucu tunai ka chim bantukin pumpak he aa pehtlai lo tukmi a lo natein aa pehtlaihnak cu tunai a cungah ka chim bantukin nang na sinak kha na theihhngalhnak mi cungah ṭhatnak na tuah na duhmi mi sinah thawngthanh na duhmi hei ti bantuk na share-nak pawl kha langhter khawhnak mi nih na Facebook ah like an in pek nak hnga hei ti bantuk mu follow an in tuah nak hnga hei ti bantuk pawl kha tuahnak caah hman khawh si. Cun a paruknak ah share opinion ti si. Nangmah le na ruahnak, ruahnak ṭha si pek, ruahnak chia a si pek ah social media cungah fawi tein khan na langhter khawh i mi nih vuk tiah an hmuh khawh colhmi khi si. Cun a pasarihnak ah express your feeling ti si na thinlung chungah na tuarmi thinhunnak siseh, silole lawmhnak na hmuhmi siseh, silole ruahnak na ngeihmi, ngaihchiatnak na tonmi hei ti bantuk mi cungah a ṭhami sipek ṭhalonak sipek ah mah kha social media cungah fawi tein na langhter khawh i mi nih vuk tiah hmuh khawh colhmi kha a si. I a pathumnak ah zeidah chim ka duh ti si ah khan cun kan ca ṭhathnemnak a chuahpi tuk lomi pawl kha vun chim ka duh. I pakhatnak ah social media cungah hin mi ṭhatlonak ṭial hi a fawi te. Mah cun pahnihnak ah mah le mah mual i phawh zong kha a fawi te. Mah cun pathumnak ah pumpak sinak kha langhter sual a fawi te. Chim duhnak cu mi nih an theih hnga lo ding thil a um i mi nih theih khawh a ngah komi thil pawl zong khomi mah kha langhter sual kha a fawi te ti ka chim duhnak kha si. Mah cun mi sinah kan ṭhat lonak le kan fim lo ning kha zeitluk dah ka fim lo timi kha langhter sual a fawi te social media mu kha ka chim duhnak si. Mah cun social media cung hin mi ṭhalo hna thapek zong a fawi te. I mi an ṭhat lonak silole an san an santlaih lonak ti bantuk mi ningzah thlaihnak zong kha social media a fawi temi thil kha si timi kha vun chim ka duh i a tawifiannak hi pawl si tampi nanmah nih hi zat ka chim ah khan cun nangmah nih khua tampi na ruat khawh tikah khan nangmah tein chim ding le a hngalh ding tampi na ngei ko lai timi zong kha vun chim chih ka duh. Cun a donghnak ah social media kan tuah ding le tuah lo ding a si khawh ahcun mu vun langhter ka duh i a pakhatnak ah kan tuah a hnga dingmi thil ka vun langhter hmasa. Zeidak si ti ahcun a si khawh chungin social media na hman tikah mi caah ruahnak ṭha a chuahpitu si khawh i zuam timi kha a si. Pahnihnak ah theihtlei hna ṭial ti ka ti zei ka ti i zeidah ka chim duh hnawhchan a si tiah khan cun mi nih mi caah ṭhathnemnak a simi information hngalh awk a simi information hei ti bantuk puma aibur Facebook ah aibur konglam te hna nan ṭial aibur tuanbia kan theih tu le fa nau le nih kan theih rih lomi hna nan ṭial kha san a tlai tukmi si khi bantuk pawl kha ṭial u timi kha ka chim duhnak kha si. Cun khi bantuk kan ṭial tik zongah khan a dikmi le a simi thil kha ṭial khawh i zuam. Nangmah nih na theih bakmi, na hngalh bakmi kha ṭial khawh i zuam. Mi nih an chim chommi pawngkam a vakvai sawsawhmi thawngpang hi te pawl kha ṭial lo ding kha hrial timi kha ka chim duhnak si. Cun social media kan hman tik zongah hin mi caah nuamhnak a si khomi thil kan tuah zong hi biapi ngai. Pathian nih kanmah le sining cio in talent a kan pek cio i cheukhat cu hlasak thiammi zong nan um lai, catial thiam taktakmi zong nan um lai, mah cun capo sai thiam taktakmi zong nan um lai. Khi pawl vialte kha mi caah ṭhatnak ah hman khawh dih si. Puma capo hna hei thlah ko, capo sei te hna mi an nihter hna i mi caah ṭhatnak si. Kha cun hlasak zong kha thla khawh si, mi caah ṭhathnemnak a chuahpitu si. Cun pakhat le pakhat kar ah remdaihnak a chuahpitertu si timi kha si. Mah cun pakhat le pakhat aa pehtlaihtertu connection a situ si timi kha si. Cun a paruknak donghnak ah zei na tuahmi paoh a si ah social media na tuahmi paoh ah khan mi caah ṭhatnak a chuahpitu si khawh ding i zuam timi kha si. Cun khatalei kam ah a si khawh chung i kan hrial ding a si tiah ka ruahmi ka vun langhter lai. A pakhatnak ah zei hi dah privacy a si, zei hi dah privacy a si lo timi thleidan thiam ngaingai hi kan hau. Privacy tiah ka chim tikah Mirang holh in cu privacy tiah biafang pakhat nih hin tling tein a huap dih natein khan Laiholh in cu zeidah zeitin na ka leh lai ti si ahkhan cun nangmah pumpak na sinak kha mi nih an theih hnga ding um i mi nih theih herh lo bak dingmi nangmah tein naa chiah dingmi mah timi kha a si. Upama Kawl holh in an chim tawn cu mashire taikha kong taikha na ngeihmi kha mi sinah langhter hnga ding um i langhter hnga lo ding um timi ti khan ka leh ka palh sual cun rak ngaithiam u timi kha vun chim ka duh. E tu ka vun chim pah thluahmah hin number pahnih ka vun hrelh sual timi kha vun chim chih zong ka duh i ka ngaithiam u law. Cun a pahnih ah a pathumnak ah hei ti ko si law mi caah huatnak a chuahpi tu ding mu mi ca lungruah ṭial lo ding bak si timi kha chim ka duh. Cun palinak ahcun mi soiselnak a chuahpitu ding zeitik hmanh ah ṭial hlah u timi kha nawl kan duh hna. Upama mi pakhat khat nih mi ṭhatlonak comment a ṭial a tang ah nangmah nih an ṭhatlonak ah mah pa cu zeidah si hlei ti bantuk comment hei ti pawl kha a si khawh chungin ṭial lo ding a biapi ngai te timi kha chim ka duh. Cun panganak ah online chungin social media chungin zeitik hmanh ah buaibainak a chuahpitu lung ah si hrimhrim hlah timi kha nawl kan duh hna. Buaibainak a chuahpitu mi tampi nih ca an ṭial lengluang ko. Khimi mah pawl sin zongah khan khi na lungtlinnak an chim na lungtlinnak hei ti pawl kha ṭial lem duh hlah, lai zong hei pe duh lem hna hlah. Na thei, na rel, na rel dih khan cun a za cang ko kha timi kha chim ka duh. Cun a paruknak ah mi thleidannak a chuahpitu ca zeitik hmanh ah ṭial hlah timi kha nawl kan duh hna. I tampi nih nan thei cang lai. Atu lio ah kanmah US ah zeidah um ti ahcun a nai ah kan tawn cuahmah mi cu Bawipa nih kan ngaithiam selaw minak tiah ka vun chim chung lai. Palek pawl nih minak pa an tlaih tikah khan vanchiat ah minak pa kha a nunnak a liam sual. Mah ruang khan buaibainak tu hi Mirang le minak karah thleidannak a um ruangah khan buaibainak fakpi a chuak. Cu lakah minak pawl nih an lungfahnak an langhter tikah khan zapi business zong tampi a dawnkhan i kanmah Laimi lakah minak pawl cu an tuah sual tuk i an tu pawl kha ca ca dawh lo ṭial a hmangmi te hna kha an um. Cu a ṭialmi chung lak zongah Laimi nih kan theih hngalh ngaimi hna kan u le zong kha tampi an i tel i khi bantuk pawl kha tha na pek lo hna a biapi taktak. Anmah nih ṭial ko hna seh, nangmah nih na ṭial lo kha biapi. I pakhat langhter kan duhmi cu minung cu ho paoh a sualmi kan si. Kan thinlung chungah hin mi thleidannak cu tlawmpal te cu kan ngei cio dih. A ngei lomi hrimhrim kan um lo. I keimah nih Aibur pa cu ka dawt deuh hrimhrim lai. Aibur a si lomi pa nakin cun. Oh, khi bantuk kha thleidannak zong si ko. Khi bantuk kha ngaingai te cun hopaoh nih kan ngeih dih natein kan langhter lo kha biapi. A thu tapi social media cungah kan langhter lo kha biapi ngai timi kha ka in vun nawl kan duh hna. Cun pariatnak ah tulio cu Facebook live thlah hei ti pawl kha a tam ngai, a nuam zong a nuam ngai i thil ṭha zong tampi a chuahpi i zoh aa dawh lomi zong kha tampi a chuahpi i thil ṭha thil ṭhalo kan theih lo ruangah kan thlah sualmi zong tampi um kho men. Upama ah US ah privacy rule um dih, HIPAA law timi zong um. I Laimi tampi nih sizung pawl kan kan va kal tik, mizaw kan zoh tik hna khan live kan i thlah. Cu sizung ah sizung lei he aa pehtlaimi paoh business lei he aa pehtlaimi paoh a si ahcun ka a tang i HIPAA timi HIPAA timi hi US ah um. Zeidah si ti ahcun kannih nih HIPAA tiah kan auh i Health Information Portability Accountability Act ti si. Zeidah si ti ahcun sizung le sekhan company chungah a cangmi paohpaoh information na konglam vialte kha sizung le sekhan nih him tein chia dingin cozah nih order pekmi si. An rian si. Na information, na sining, na min tiang, na phone number tiang lenglei chuah pi lo ding khan huhim tein chiah kha anmah rian si. Khi pawl kha theih lo nang nih na duh tung sizung hna mi na video san lang sual tazacuai khawh na si, dantat khawh na si. Cun rianṭuannak ah kan rianṭuannak te hna video kan zeih, live kan thlah tikah kan theih hnga ding cu na rianṭuannak company pawngkam ah company dang nih na company hi tla seh ti a duhmi an tampi. Na company a zuam a zuamcawhmi tampi an um tikah mah bantuk pawl kha i ralring ngai te hau. Cun a si khawh ahcun mi nih zeidah zeidah ka ṭuan lio a si, zei khoika dah ka ṭuan ti hna khi a si khawh ahcun an theih lo hmanh kha a ṭha. Si khawh ahcun mu ka pawl kha ralring a hau timi kha ka vun chim duhnak a si. Cun Facebook ah ca ṭialmi tampi an um i a ṭhami zong um, a ṭha lomi zong um, zohdawhmi zong tampi um, zohdawh lomi zong um i khi pawl kha zum thlu hna hlah timi kha donghnak ah chim ka duh. Zeiruang cun zumh hnga dingmi minung an um i zumh hnga lo dingmi minung an um i nangmah nih khan zei bantuk minung hi dah zumh awk an tlak timi pawl kha thleidan thiam khawh i zuam. Upama kan Laimi lakah ca a ṭial ngaimi kan u le tampi zong an um. A cheukhat cu a dik lomi a ṭialmi zong an um i khi pawl kha kan zumh tuk hna tikah khan thil a dik lomi tha a petu kan lo. A ngaingai ti ahcun mifim taktak nih cun ca Ngaingai ti ahcun mifim ngai nih hin ca an ṭial tuk lo. Ṭial a herh caan ahcun an ṭial ve ko. I mi sinah theihhngalhnak pek an duh ti hi ti bantuk a herh ko ram le miphun caah a herh ko an ti te hna khan cun an ṭial ve ko. Cucaah kanmah tu nih khan ho hi dah zumh awk a si, zum lo awk a si timi kha thleidan thiam i zuam hna u si timi kha donghnak chim ka duh i a donghnak ah hi video tawite ka rak tuahmi hi nan caah ṭhathnemnak si hram ko seh tiah ka saduhthah a si. I a thei ciami nan um i ka chim palhmi um sual ahcun rak ka ngaithiam u law tunai a hramthok chim bantukin zei ruang ah dah a tuah duh hnawhchan a si timi tu kha rak ka fianh piak kho u ti kha kan nawl fawn hna. Cun tulio vawlei pumpi thawngpang chiat a um lio ahhin hopaoh cio i ralring hna u si law dawr kan kal tik hei ti bantuk ah silole doctor appointment kan kal tik hna ah ralring tein kal khawh i zuam hna u sih. Sikhua cun minung pakhat lawng nih kal khawh i zuam hna u sih law chungkhar ning tein leng chuah lo kha i zuam hna u sih. Cozah nih zulhphung a kan serpiakmi kha upat i zuam hna u sih law zulh khawh zong i zuam hna u sih. Bawipa nih Aibur tefa nan dihlak cungah nan umnak ah thluachuah in pe hna seh law himnak in pe hna seh. Miphun nih zohchun awk tlak a simi khuami khuami ṭha si khawh zuam cio hna usih timi kha donghnak ah chim ka duh. Ka lawm tuk.